Governu analiza proposta autorizasaun lejizlativa kona-ba krime no prosesu penál iha ámbitu siberseguransa. Enkontru Konsellu Ministru kuarta ne'e analiza aprezentasaun preliminár ida relasiona ho proposta autorizasaun lejizlativa kona-ba krime no prosesu penál iha ámbitu siberseguransa no mós definisaun rejime jurídiku ba siberespasu nasionál. Inisiativa ne'e ho objetivu atu prepara pakote lejizlativu integradu ida kona-ba siberseguransa, ne'ebé inklui estratéjia nasionál siberseguransa, rejime jurídiku ba seguransa siberespasu nasionál nian, rejime ba servisu dijitál, no mós enkuadramentu penál no prosesuál penál ne'ebé aplikavel ba krime sira ne'ebé komete iha ambiente dijitál. Tantu depois de diskusaun naruk, proposta de lei ne'e adia fila fali ba diskusaun iha Konsellu de Ministrus semana rua tuirmai. Tanba ne'e presiza diskusaun kle'an, i proposta de lei ne'e, ne'ebé aban-bainrua sei haruka ba Parlamentu Nasionál, tanba ne'e importante ba iha ita-nia situasaun agora iha kestaun transformasaun dijitál oras ne'e daudaun, maka Konsellu de Ministrus deside atu adia diskusaun ba iha proposta de lei ida-ne'e. Objetivu husi inisiativa lejizlativa ida-ne'e maka atu hametin kuadru jurídiku nasionál kona-ba siberseguransa, prevensaun no kombate kriminalidade informátika, protesaun ba siberespasu nasionál, no mós resposta ba ameasa no risku sira ne'ebé relasiona ho ambiente dijitál, tuir prinsípiu konstitusionál no padraun internasionál iha matéria ida-ne'e. Benvinda Ximenes, GMN.